kipas. Mobilku rusak, bisakah kamu memeriksanya? Jangan khawatir, coba aku lihat. Pertama-tama, ayo kita lihat apa yang bermasalah. Tarik mesin untuk memeriksanya. Oh tidak, mesinnya tidak berfungsi. Ayo kita perbaiki dulu. Kabelnya rusak, ayo kita perbaiki. Cepat tiup keluar asap hitam itu. Hubungkan kabel ke posisi yang sesuai. Tuangkan cairan ke dalam tangki yang benar. Pasang roda gigi dan mobil bisa dinyalakan. Wow, sudah diperbaiki. Kerja yang bagus. Bannya sudah rata. Ayo kita ganti dengan yang baru. Dongkrak mobil. Lepaskan skrup dan ban yang rusak. Lalu pasang ban yang baru. Pasang skrup baru dan kencangkan ban baru. Ban sudah dipasang dengan benar. Berikutnya, ayo kita pompa. Ban sudah diganti, kerja yang bagus. Ada bagian yang penyok di mobil itu, ayo kita perbaiki. Pertama-tama, lepaskan item dengan tang. Lalu, tarik bagian yang penyok keluar. Letakkan plat baja yang benar. Bukan di sini, cobalah yang lain. Lalu semprot plat baja dengan cat. Wow, mobil sudah bagus lagi seperti baru. Kerja yang bagus. Hebat, semuanya sudah diperbaiki. Terakhir, ayo kita hias mobil. Wow, mobilku sudah bagus lagi seperti baru. Kamu
Ingatlah untuk mengencangkan sabuk pengaman saat mengemudi. Oh tidak, ada asap dari mobilku. Bantu aku. Jangan khawatir, coba aku lihat. Pertama-tama, ayo kita lihat apa yang bermasalah. Tarik mesin untuk memeriksanya. Oh tidak, mesinnya tidak berfungsi. Ayo kita perbaiki dulu. Kabelnya rusak, ayo kita perbaiki. Cepat tiup keluar asap hitam itu. Hubungkan kabel ke posisi yang sesuai. Tuangkan cairan ke dalam tangki yang benar. Pasang roda gigi dan mobil bisa dinyalakan. Wow, sudah diperbaiki. Kerja yang bagus. Mobil ini kehabisan bensin. Ayo kita isi tangkinya. Pertama-tama lepas penutup. Masukkan alat pengisi minyak dan isilah bahan bakar mobil. Tangki sudah diisi. Ayo kita tutup penutupnya. Mobil ini kotor sekali. Ayo kita bersihkan dengan baik. Ada banyak bakteri. Segera usir mereka. Jendela mobil ini kotor sekali. Datang dan cucilah. Tarik sikat untuk memberi busa ke mobil. Ayo kita bilas busanya. Sekarang, ayo kita lap sisa-sisa air pada mobil. Wow, mobil itu bersih sekali sekarang. Hebat, semuanya sudah diperbaiki. Terakhir, ayo kita hias mobil. Mobil kesukaanku sudah diperbaiki. Terima kasih banyak. Waspadalah untuk berhenti saat lampu merah dan berjalan saat hijau. Hati-hati saat lampu kuning menyala.